SMS. Gerakan Seniman Masuk Sekolah. Zaman sekarang masih banyak aja orang yang percaya namanya tahayul. Masa ada golok yang harganya 5 miliar? Mana yang udah ada yang mau beli? Mana yang udah ada yang mau beli lagi? Nah kan pendapat orang beda-beda. Nah, lu itu kagak percaya. Ya udah, kagak usah percaya. Gak usah percaya aja. Nih, gua bilangin ya, yang terpenting tuh orang jangan ganggu kita dan kita nih jangan ganggu orang. Buset, aja kerjaan yang ngurusin hidup orang aja. Ya udah sih biarin, mau dia punya golok sakti kek, mau tuh golok nawarin dunia kek. Ya udah biarin, itu mah urusan dia. Kita mah bukan nyamperin urusan orang. Ini kan berita udah rame, orang di kampung ngomongin tuh golok sakti. Ada yang mau beli sampai 5 miliar. Hah? 5 miliar? Emangnya lu percaya tuh sama golok sakti begituan? Ya gua mah percaya aja. Emang gua tukang tolong. Masa ada golok harga 5 miliar? Di tempat gua tuh 5 miliar udah kebeli tukang-tukangnya. Pabrik-pabriknya juga kebeli. Gue mah nggak percaya tuh sama golok sakti begituan. Ya udah sih kalau nggak percaya, gua mah sama dia percaya aja. Mau ah? Ah, ya udah sekarang gini aja. Buat yang percaya-percaya, kagak. Ribet banget lu pada. Dah pada bubar. Ya udah. Kalau tempat gua tuh, golok Betawi, nggak bakal lu kasih jual. Itu kan golok warisan ya. Nah, yang namanya golok warisan itu harus dirawat, dijaga supaya jadi pusaka turun temurun, bukan dijual. Lu dengerin nih baik-baik. Sekarang tuh zaman lagi pada susah. Sebaiknya tuh golok dijual aja. Coba lu bayangin, kalau tuh golok beneran laku 5 miliar, duitnya bisa buat buka bengkel. Kalau gua nih punya usaha bengkel, wah sumber duit tuh. Lagian golok udah karatan, rusak, jelek lagi. Gua kalau dibagi juga enggak. Lu ngomongin apaan pada? Ngomongin golok pusaka Betawi. Emang kenapa, Pok? Nih, gua kasih tahu ya lu berdua. Lu berdua jangan lagi. Juara serdadu Belanda tuh, tahu kagak? Gak tahu, emang kenapa kok? Kepala sama badannya pisah. Beneran kok? Bener-bener sakti kan tuh golok. Ah, itu mah dongeng. Bener Kita dibikin. Coba nih ya, lu pada bayangin. Mana ada? Golok harganya 5 miliar. Paling mahal mah juga cepet tuh golok. Iya bener. Sekarang kalau tanya sama lu nih ya, lu percaya sama temen Ya golok? percaya lah. Kagak lah. Gua percaya. Eh, si bego. Bego. Bebek itu mah bebek. Lu lihat baik kalau ngomong. Lu yang nyatu barangan. Dia ngomong sama gua, bukan orang lain. Alah. Ya kalau orang lain ya gua kagak percaya. Lah ini engkau gua, ya gua 100% gua percaya. Apa? Ini kata. Eh, lu kalau ngomong jangan sembarangan. Tahu. Lu kan satu perempuan nih. Dijaga. Emang kenapa kalau gua perempuan? Eh, lu ngomong tuh nggak kagak. Eh, gua nanya, lu kenapa nggak ada sih? Kenal, kenal, kenal. Eh, kenal lu, kenal lu. Apa lu? Turunan-turunan semuanya gua kenal. Nih, gua kasih tahu ya. Kasih tahu nih. Jangan kau nggak dibawa bangga. Bangga hanyut di Pacitan. Ini gua mau kenalin siapa? Si jago yang kenal. Oi, penonton. Gua nih ya. Berapa banyak bongkar di tanah? Lebih banyak di kali Brogos. Aku lu ngaku ada gua terkenal. Gua nggak bakal tahu. Assalamualaikum, Bang Pade. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bisik banget sih lu di rumah orang. Apaan? Mas Bani, Bang. Gua punya kabar buat lu. Katanya ada orang yang mau beli golok harganya 5 miliar. Oh, jadi tuh gosip-gosip bener. Ya bener ya bang. Yang katanya untuk golok bisa nyembuhin orang, bisa kayak tebas, dunia hilang. Ah, iya, udah tahu bang. Jangan budok kuping gua dengan tuh cerita. Yaudah, emang di mana rumahnya tuh yang punya golok? Di RT sebelah, Bang. Aki tahu rumahnya. Yaudah, gua udah punya rencana. Pokoknya malam malam ini tuh golok udah harus ada di tangan kita. Yuk kita berangkat. Thank Jangan tenang aja ya, rumah kita ya. Siapa? Ah, halo lo ya. Lagi masih kecil kalau ada tidur. Kenapa? Kenapa? Bener ada maling. Hah, maling? Oh, biasa. Kita kaya. Lu berdua kok nggak ketawa sih? Mampus bang, agak capek baru jauh bang. Aduh, ya sih capek. Coba lihat goloknya. Aduh, golok beginian doang 5 miliar. Kagak peduli dah. Yang penting tuh 5 miliar ada di tangan kita. Pokoknya di golok gua jual. Habis itu kita bagi rata. Lu 200, lu 200, gua sisanya. Rata dari mana aja ibu bang? Buset dah, kalau gua 200, dia 200, beli apaan kita? Baksonya bakso aja kagak cukup. Nah, nggak adil namanya bang. Ah, belagu banget lu, sosok ngomong keadilan. Emang pernah ada keadilan di negara ini? Kan nggak ada. Ya bang, lu jadi orang kagak boleh serakah, kudu adil. Gua di sini bosnya, lu cuma anak gua usah belagu. Nah, yang masuk siapa? Saya sama dia. Abang ngapain jaga jual doang? Mau dapat banyak gimana caranya? Ah, yaudah dah, gini dah. Biar untuk menjaga tali silaturahmi kita, gua beli kopi dulu. Habis kita ngopi, baru kita bikin keputusan cepat. Golok gua taruh sini, lu liatin, jangan sampai tuh golok hilang. Jangan lupa ke depan, ke depan. Dasar, anak gua kurang ajar. Gua kan ketuanya, masa dia ngatur gua? Biarin, gua cari kopi, habis itu gua kasih racun. Biar tuh orang pada mampus. Apa-apaan tuh orang? Enak aja, serakah bener. Kita dapatnya dikit banget. Nah, makanya itu bang, gua nggak setuju. Gimana? Kalau ntar misalnya balik mau kopi, langsung kita habis aja. Biar tuh miliar buat kita dua. Bener itu bang. Ini kopinya nih. Ah, kita minum dulu dah. Ini lu satu. Pegang. Ini lu satu. Dah, pokoknya habis kita minum, baru dah kita ngomongin lagi tuh diskusi soal duit. Mampus juga nih orang. Enak aja, jadi orang serakah. Gua badannya, gua nggak kasih lu. Akhirnya, itu golok kita jual 5 miliar buat kita. Lu mau ngapain? Gua udah 1 miliar, lu udah 1 miliar. Mau buat apa duit lu? Gua mau beli sawah di kampung gua bang. Lu bang? Gua ya, gua mau bangun masjid di kampung gua. Biar apa? Biar pahala gua banyak.